Matv^taai Sou 12 zaang. Yesu zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Nqa'haav maiv nangc lauh, maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu jiex mienh nyei mbiauh ndeic. Ninh nyei sai-gorx mbuo hnyouv sie ziouc nietv mbiauh dorv nyanc. Faa^li^si Mienh buatc ziouc gorngv mbuox Yesu, Mangc gaax, meih nyei sai-gorx mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh mbuo zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Yesu dau, Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv deix jauv fai? Ndaawitv Hungh caux gan ninh wuov deix mienh hnyouv sie nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Ndaawitv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh zorqv gengx Tin-Hungh wuov deix njuov nyanc. Ninh caux ninh nyei mienh yaac maiv maaih leiz nyanc wuov deix njuov. Kungx maaih sai mienh ganh maaih leiz nyanc hnangv. Meih mbuo yaac maiv doqc jiex Mose nyei leiz-latc fai? Mouz norm Dingh Gong Hnoi, sai mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz, mv baac ninh mbuo maiv maaih zuiz. Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv maaih dauh gauh hlo jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ging-Sou gorngv, Yie oix mienh maaih hnyouv korv-lienh mienh, maiv zeiz oix mienh dorh saeng-kuv daaih ziec yie. Se gorngv meih mbuo za'gengh mengh baeqc naaiv joux waac nyei eix leiz, meih mbuo maiv zorqv maiv zoux dorngc nyei mienh dingc zuiz, weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv.